tḍerrisin, Ccix, ma d agella ilaq wanect-agi neɣ ala, ad d-iǧaweb srid Ccix Bouizri. Bismillah, tezwar ad d-iniɣ weltma Taseɛdit, steqsi matan, d-ǧawbeɣ fell-as. D ayen yeɛnan lwasiya i mmi-m akked yelli-m d imeɛḍar, sɛiɣ dderya wiyaḍ, ad am-iniɣ lwasiya ur teǧǧuz ara, weltma. D acu i yeǧǧuzen? Teǧǧuz umi qqaren lhiba. Umi lhiba, qqaren-as donation. Donation. Yeǧǧuz ad tefkeḍ lhiba, donation, i warraw-im, ama d imeɛḍar, ama d wiyaḍ. D acu ilaq ad tɛedleḍ. Xaṭer Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم yenna-d: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم, agadet Ṛebbi, xedmet leɛdel gar dderya-nwen. Ɣas ad tzegdeḍ cwiṭ n zzyada i yiwen seg warraw-im d ameɛḍur, ulac deg-s ugur, walakin mačči wiyaḍ akk. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Ilaq ad tseɛdleḍ gar warraw-im. Ad tefkeḍ cwiya n zzyada i win d amuḍin, ur yezmir ara, d ameɛḍur, maɛlic. Walakin s lhiba. Yeɛni ma truḥeḍ ɣer notaire, lmuwethiq ur s-qqar ara testament. Testament ilaq ad tili berra i les héritiers, berra i lwarata. Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, asmi d-nzelt layat i d-yusan di surat Nnisa, Sidi Ṛebbi yebḍa ttrika akk f txelqit merra. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Yeɛni akk s ttfaṣil. Mbeɛd Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Kul yiwen yefka-yas Ṛebbi amur-is, yefka-yas Ṛebbi lḥeqq-is, ur xeddmet ara lwasiya i lwarit, xaṭer acimi, ayɣer? Ma yella yiwen deg-neɣ yeǧǧa testament, wasiya i yiwen seg warraw-is, xaṭer lwasiya, l'exécution, teṭbiq-ines, après lmut n win tt-id-yeǧǧan. Mačči am lhiba, donation di lḥayat-is, ad tefkeḍ taḥanut di lḥayat-is. Nefreq d nefreq, ɛṭikem ṣṣaḥa. Ma yella d lwasiya, berra i lwarata. Ma yella yiwen teǧǧiḍ-t i lwarata, ilaq la confirmation, ilaq tewkid, ad t-id-wekkden, yeɛni lwarata, beɛd imi yemmut win t-id-yeǧǧan. Ma yella akken akk i yecbeḥ yemleḥ, lɛebd ur neẓri wa yemmuten d amezwaru. Ur neẓri wa yemmuten d amezwaru. Win akken yemmuten d amezwaru, ama d meẓẓi ama meqqer, Allahu aɛlam, ur neẓri wa yezwir neɣ laxert. Alors, ayen i d-yeggran ad yebḍu d l'héritage, d ttrika, akken tt-id-tenna tcerɛit, wa Ṛebbi yenna-d: فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Tteg Ṛebbi d lewqam, siwel amezwaru si Blida waqila. Amina, ɛeslama. Alo. Mreḥba Amina, ɛeslama-inem. Lxir, lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Di tazwara, ad s-yeɛṭik ṣṣeḥḥa i docteur, wellah nḥemmel mliḥ, mliḥ. Kem-iɛuzz Ṛebbi. Yessefhem-aɣ-d ayen din Allah, ayen i ɣ-ilaqen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yexṣer-ik deg leɛmer-is. Kem-iḥrez Ṛebbi ula d kemm, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Yesselmek. Muqel, sɛiɣ tlata iseqsiyen a docteur. Amezwaru, nekkini, kul ma ẓẓaleɣ ḥemmleɣ ad ɣreɣ Lqur'an. Lameɛna sɛiɣ les gaz. Donc, est-ce que chaque fois ad ɛiwdeɣ luḍu? Tfehmeḍ-iyi-d, c'est-à-dire. Fehmeɣ-k. Fehmeɣ-k. Voilà. Nnan-iyi-d, c'est-à-dire, bla ma tɛawdeḍ luḍu, ad teẓẓalleḍ, ad teṭṭfeḍ Lqur'an, u ceɛli ad teɣreḍ Lqur'an. Anɛam. Wagi d amezwaru. U tis snat, bɣiɣ ad d-tiniḍ nnawafil, acḥal, ur bɣiɣ ad ẓreɣ 11 rrekɛat-nni, ur tent-fhimeɣ ara amek, yeɛni, s tertib. Wis tlata, akken d-usiɣ si lɛumra, yesselmek tura bɣiɣ ad geɣ lɛumra n Remḍan. Acu lferq bayn lɛumra n Remḍan akked lɛumra i d-tga, yeɛni, ussan-agi kan? Tanemmirt a Amina, qqim ad tesleḍ s ttawil-agi n satellite waqila, di Blida. Tanemmirt a Amina. Asiwel nniḍen? Lxir weltma. Alo? Alo. Anɛam a weltma, d-nsell. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Zemreɣ ad seqsiɣ Ccix Bouizri? Atan ɣur-m. Lxir a Ccix. Lxir, ɛeslama. Ccix, sɛiɣ tamɣart deg yemma. Tamẓallut, tesɛedda-tt Ṛebbi, meɛna tettqelliq, tesɛa lweswas. Tura, atan ad d-tesmeḥsis lawan-agi, bɣiɣ a Ccix ad d-thedreḍ ciṭṭaḥ, amek ad texdem bac ad teɣleb ciṭṭaḥ iman-is. Anɛam. Tesɛa ssebbat akka lweswas-agi, neɣ kan akka? Sɛiɣ a Ccix daɣen asteqsi wayeḍ ɣef lḥaǧ. Lḥaǧ. Teqlim l'aḍafir-nni yeqqas cceɛr, ṣafi xedmeɣ-as nekk dders-agi i les élèves, ad qqaren ayɣer di 10 ayyam n manasik lḥaǧ, ama kfa lmanasik-nni xedmen teqlim cceɛr, ayɣer حرم عليهم القص وتقليم الأظافر وكل. Ṣaḥit a Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek, bslama. Ad d-nerr f isawalen-agi, sin ɣer-s nuɣal ɣer isawalen nniḍen, ad nezwir si d-nernu wagi. Alo. Alo, lɛeslama. Alo. Anɛam. Ɛeslama. Ça va? Ɛeslama-inem, ad fell-am yas lxir. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Atan ɣur-m a weltma. Merḥba. Xir a ccix. Lxir, merḥba. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef l'émission-agi tqeddmeḍ akka, ad k-id-jaza lxir, ncallah. Allah yesselmek. Ncallah, ajmaɛin akk. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ, kemmini ttarguɣ yemma, acḥal ad temmut, acḥal i tt-yerḥem Rebbi, i yettini-yi. Chaque fois mi ttarguɣ, ttarguɣ dayem tettru, dayem taḍsa, teqqar-d aql-i ay uḍneɣ, aql-i ḍeɛfeɣ, amek kem ttwaliɣ, amek kem uḍan, tga tettru, tga, pourtant tettṣeddiq, yeɛni, fell-as, akk, asmi tella tettṣeddiq, tettṣeddiq, tella tameṭṭut lɛali, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Dayem ttarguɣ-tt akken, amek i tettru, amek i tennuɣna, amek i teḍɛef, taḍsa, tga tetqelleq. Bɣiɣ ad tfehmeḍ d acu lmeɛna-s. Naɛam. Tanemmirt a weltma. Qqimet kan yid-neɣ, ssawal n ṛṛadyu. Tanemmirt. Amina si Blida, ihi, di tazwara, tenna-k ḥemmleɣ ad ɣreɣ Leqran, meɛna tesɛa les gaz, yal tikkelt tenna-k ma d agla ad ttɛawadeɣ luḍu neɣ ala. Naɛam. Tazwara a weltma, Leqran, mi iruḥ umdan ad iɣer Leqran, ad yili s luḍu. Ṣaf ma yella yesɛa leɛder, atan di ssfar, neɣ atan yesɛa leɛder, ma ulac ad t-iɣer gar ifassen-is lmeṣḥef neɣ nnesxa, ilaq ad yili s luḍu. Walakin mbeɛd, mi tuɣeḍ luḍu, usan-d les gaz-agi neɣ acu, ur tesɛiḍ ara ḥetta d ugur. Les gaz-agi ten-sɛun yemdanen, ṣafi, d aṭṭan, wagini d aṭṭan, ṣafi, kemmini ur tesɛiḍ ara ḥetta d ugur. Mačči melmi d-ffɣen les gaz-nni kem-id-ḥerṣen, dɣa ad tɛawdeḍ luḍu, xaṭi, ṣafi, akka ad tkemmileḍ lqelqa i yiman-im. Netta, tacerɛit teqqar-d, ad tiliḍ di liser. Ad tiliḍ di liser. Rebbi subḥanahu, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ccreɛ yessifsus fell-aneɣ. Rebbi yenna-d, yurid, laya nniḍen, يريد الله أن يخفف عنكم. Ad yessifsus fell-awen, وخلق الإنسان ضعيفا. Laya nniḍen Rebbi yenna-d, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi ur yerri ara di ṭṭiq, di lḥaraǧ. Ṣafi weltma, tuɣeḍ luḍu, mbeɛd teṭṭfeḍ ad teqqareḍ Leqran, ɣas ffɣen-d les gaz, ur ttɛawad ara luḍu, kemmel di leqraya n Leqran, ad iqbel Rebbi ncallah. Ncallah, asteqsi wis sin, f nnawafil. F nnawafil, tenna-k acḥal i ilaqen? Nnawafil a weltma, llant aṭas n leṣnaf. Yella umi qqaren yiwen ṣṣenf, nawafil dat sabab. D acu-tent? D nnafila icudden ar ssebba. Ad m-d-fkeɣ lemtel. Ma yella tkecmeḍ ɣer lǧameɛ, tkecmeḍ lǧameɛ, tigi qqaren-as rekɛatayn taḥiyat lmesjid. Taḥiyat lmesjid, yeɛni rekɛatayn. Win ikecmen ɣer lǧameɛ s nniya bac ad iqqim, mačči d aɛeddi, tura muxeddam yetteffeɣ ikeččem, xaṭi. Tafeḍ yiwen trisien, neɣ acu ixeddem les micros, neɣ acu yetteffeɣ ikeččem, winna xaṭi, neɣ yezizdig lǧameɛ. Mais ma yella iruḥ bac ad iqqim daxel lǧameɛ, yettraǧu taẓallit, tenwiḍ akka, mi tkecmeḍ ad tẓalleḍ rekɛatin. Tagi isem-is taḥiyat lmesjid. Yenna-d Ibnu Ɛarafa, deg yiwen n cciɛr yeqqaren s lmutun n zik, yenna-ak: لكل مسجد تحية، وتحية المسجد الحرام الطواف. Yeɛni, mi tkecmeḍ lǧameɛ ad tẓalleḍ rekɛatin, ma d lǧameɛ n Lkaɛba, yeɛni di Mekka, dinna d ṭṭawaf, yeɛni txedmeḍ sebɛa n cwaṭ n ṭṭawaf, ad tezziḍ i Lkaɛba sebɛa iberdan. Ma ur tezmireḍ ara, yeqwa lɣaci neɣ acu, bac ad tawḍeḍ ɣur-s yewɛer, ad tẓalleḍ rekɛatin. Tagi amek i s-qqaren? Tagi taḥiyat lmesjid, hiya nafila, anda tt-nklasi? Dat sabab, tcudd ɣer ssebba imi tkecmeḍ ɣer lǧameɛ. Tella lmital wayeḍ, ma yella tuɣeḍ luḍu, tuɣeḍ luḍu tura akka, f 12 neɣ f 11 neɣ acu, tuɣeḍ luḍu, d ssunna bac ad tẓalleḍ rekɛatin. Amek i sent-qqaren? Rekɛatay lwuḍu, rekɛatay lwuḍu. C'est-à-dire, imi tuɣeḍ luḍu, ad tẓalleḍ rekɛatin. Mais tagi mačči d lferḍ a weltma, c'est-à-dire, d ssunna, ma txedmeḍ, Allah ibarek, ur txedmeḍ ara, ulac deg-s ugur. Yella umi qqaren, nnafila nniḍen umi qqaren ḍḍuḥa. Taẓallit n ḍḍḥa, neqqar s teqbaylit. Tagi, mi d-icerreq yiṭij, à peu près waḥed 20 minutes seg wasmi d-icerreq yiṭij, ikcem lweqt n ḍḍḥa, alamma qrib d zzawal. Yakk la période-agi merra, waḥed 3, 4 swayeɛ akkenni, à peu près, neɣ kter cwiya, tagi, alma d 11, 11:30, akka tura, tzemreḍ ad tẓalleḍ ḍḍḥa, normal, mazal-aɣ di ḍḍḥa. Seg wasmi d-icerreq yiṭij, 20 minutes après, alamma d tura, tzemreḍ ad tẓalleḍ ḍḍḥa. Ḍḍḥa-agi ad tẓalleḍ rekɛatin neɣ tmanya. Yeɛni, rekɛatin. Ma tebɣiḍ rebɛa, ma tebɣiḍ setta, le maximum tmanya. Tagi qqaren-as ṣṣalat ḍḍuḥa, neɣ ḍḍḥa. Yella umi qqaren rawatib. Rawatib-agi cuddent ɣer tẓallit lfariḍa. Bac ad tecfuḍ, rawatib cuddent ɣer lfariḍa. Matalan, taẓallit n ṭṭhur. Qbel ad tẓalleḍ ṭṭhur, tebɣiḍ ad tẓalleḍ snat nnafila, tebɣiḍ ad tẓalleḍ rebɛa. Atan, mi tẓulleḍ ṭṭhur, après ṭṭhur, mbeɛd ṭṭhur, tebɣiḍ ad tẓalleḍ snat, tebɣiḍ ad tẓalleḍ rebɛa. Ha-t-an tgiḍ rawatib. Qbel lɛaṣer tẓalleḍ rkaɛtin, beɛd lmeɣreb tẓalleḍ rkaɛtin, beɛd lɛica tẓalleḍ rkaɛtin. Yeɛni tẓulleḍ lmeɣreb, tlata rkaɛat. Mbeɛd, ad tẓalleḍ umi qqaren ratibat lmeɣrib. Ayɣer semman ratibat lmeɣrib? Yeɛni, tusa-d di ttertib beɛd lmeɣreb mubacaratan, u tcudd, wagi d ṣṣeḥ, tcudd ɣer tẓallit n lfariḍa, اللي هي إما الظهر، إما المغرب، إما العشاء. Tigad-agi yakk weltma d nnawafil, ma yella bnadem ixdem lfariḍa yerna nnawafil, ama sseɛd-is ad yernu wazal-is ar Sidi Ṛebbi. Asteqsi wis tlata, dima Amina si Blida, tenna-k, mi d-usiɣ si lɛumra, tebɣa ad tẓer lxilaf gar lɛumra-agi-nni deg ussan-agi iɛeddan truḥ akka, yakk d lɛumra i d-xeddmen medden deg ussan n Remḍan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tura weltma, lukan d-iniɣ ad tẓalleḍ rkaɛtin, tura f 10 n ṣṣbeḥ, d nnafila. Neɣ ad tẓalleḍ rkaɛtin deg yiḍ, akken qbel lefjer rkaɛtin. D nnafila, d nnafila, kif kif, même grade, même, walakin d acu yellan? Lajer n rkaɛtin-nni n deg yiḍ, ifent lajer n rkaɛtin n 10 n ṣṣbeḥ, neɣ f 3. Acimi? Xaṭer yella leɛtab, yella lxucuɛ akter, ad d-ikker bnadem qbel lefjer, mačči d ayen isehlen. U Sidi Ṛebbi yesɛa lbarim-ines, lbarim lḥasanat. Akken i iɛetteb wemdan, i yesɛa lajer. Ha-t-an ṣafi fkiɣ-d l'exemple n tẓallit bac ad nefhem tin n Remḍan. Wi d-yewwin lɛumra deg ussan-agi mačči n Remḍan, normal, d lɛumra, tennekmal, s lajer-is d ameqqran, ma ca Allah. Wa s-yeɛfu Ṛebbi, gar lɛumra d lɛumra, ayen akk i yexdem ddnub-is. Siwa ayen i yexdem ddnub gar-as d yemdanen. Dinna ma yessexdem axeddam yečča tidi-is, ur s-iqqar ara nekk wwiɣ-d lɛumra dɣa yesmeḥ Ṛebbi, xaṭi. Ilaq ad iruḥ ad ixelleṣ acu i s-yettalas uxeddam-ines, وهكذا، رد المظالم. Walakin lɛumra di Remḍan, acimi? Xaṭer déjà si tuẓameḍ. Tuẓameḍ. Tis snat, شهر رمضان, ifḍel-it Ṛebbi ɣef lechuṛ wiyaḍ. Ṛebbi yenna-d: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ṛebbi ixtar aggur Remḍan, deg-s i d-inzel Leqran-is, u yebder-it-id s yisem-is. Ur d-ibdir ara Cewwal, neɣ ad d-ibder ussan lechuṛ wiyaḍ, ibder-d aggur n Remḍan, iɛuzz-it, icerref-it. Ma ula d yiwen lɛumra deg waggur n Remḍan, yesɛa lajer akter. Akter n wussan wiyaḍ. Walakin mačči lmeɛna-is lɛumra ussan wiyaḍ telha ara. La, telha di mkul weqt, walakin di Remḍan tesɛa lajer n zzyada. Rnu daɣ di Remḍan, illa ttarawiḥ, dinna deg uxxam n Ṛebbi, ttarawiḥ ur d-tettafeḍ ara deg ussan wiyaḍ, ulac-itent di janvier, février, mars, ur d-tettafeḍ ara, mais ad tafeḍ deg waggur-nni n Remḍan. Ur d-tettafeḍ ara di Cewwal, ur d-tettafeḍ ara matalan di Lqeɛda, wala di Lḥiǧa, wala deg ussan wiyaḍ, wala di Ṣafar, walakin di Remḍan xaṭi, deg wass d Remḍan, deg yiḍ ttarawiḥ, deg uxxam n Ṛebbi, u ẓer dinna mkul ṣalat ب100 000 ṣalat. ب100 000, 100 000. Ma tẓulleḍ ṭhur dinna, am akken tẓulleḍ ṭhur 100 000, 100 000 n ṭhurat anda nniḍen. D lxir d ameqqran. U ncallah ad ken-issiweḍ Ṛebbi, issiweḍ-aɣ merra, bac ad d-nawi lɛumra, ma di Remḍan, ma deg ussan wiyaḍ. Efk-d asteqsi ɣef lḥeǧǧ daɣen, ccix. Anɛam, f lḥeǧǧ, icbi Ṛebbi, weltma-tneɣ nniḍen i ɣ-d-ifkan asteqsi, tenna-d yemma, Deg uqbel-is, temɣart, yemma-s, tenna-k d tamẓallut, meɛna tesɛa lweswas aṭas, aṭas, d acu ara s-d-tiniḍ akka tura? D acu ara s-iniɣ, ncallah, i yemma-m, tenna-d Allah ibarek d tamẓallut, d taxewnit, d lmumina, ad as-iniɣ yiwen n wawal ay tefhem mliḥ. Amakar, amakar. Jamais ad yaker axxam yexlan. Akka neɣ mačči akka? Ad ivizi axxam iɛemren. Axxam iɛemren, ad yaker lbanka, ad yaker axxam n ddheb, ad yaker ddheb, ad yaker lfeṭṭa, ad yaker. Ayɣer d-wwiɣ lemtel-agi? Xaṭer ula d cciṭan, l'ennemi déclaré, aɛdaw ameqqran-nneɣ yakk merra, yessextiri ulawen-nni yesɛan liman, dɣa ad ten-iqelleq. Pourquoi d-fkiɣ lmital-agi a weltma? Bac ad s-iniɣ i yemma-m, imi tesɛiḍ liman, imi tesɛiḍ Ṛebbi deg wul-im, imi tesɛiḍ lxir deg wul-im, ad d-yas cciṭan bac ad m-isluɣ ul-im. Amek am t-isluɣ? Am ixdem lweswas, Sidi Ṛebbi yenna-d: الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ad m-ixdem lweswas, ad m-ixdem lqelqa, ad m-isluɣ ul-im, ad m-issekreh ddunit-im, bac ad icewwec fell-am. U qqaren-d imezwura, inna-yak am akken amakar yettaker ayen ɣlayen, ula d cciṭan yettaker ayen ɣlayen. D acu ayen ɣlayen s amakar? D ddheb d lfeṭṭa d wedrim. Ayen ɣlayen ar cciṭan d liman. Ṣafi ad am-iniɣ c'est un signe de vie. D ayen yessefraḥen imi kem-d-isas lweswas-agi, parce que tesɛiḍ lxir deg wul-im, walakin kan ad am-iniɣ kkes aɣbel i wul-im, ur tqelliq ara, ḥrez taẓallit-im, dker Rebbi subḥanu, qqar Leqran, ḍleb leɛfu, ama kemm ama akk imdanen merra, ttak ddeɛwet lxir, wa kem-isser Rebbi yesser-aɣ. Ncallah, steqsi nniḍen ɣef lḥeǧ tikkelt-agi. Naɛam. Weltma akid tacixat, ssneɣ kemm tesɣarayeḍ igerdan ukada, asen-teqqar. Tagi weltma mačči d lferḍ, la, ma d ugad yellan dinna, mi yekcem liḥram, lḥaǧ neɣ lmuɛtamir, neɣ surtout, yeɛni, ama d lḥaǧ, ama d lɛumra, mi yebda yexdem mi qqaren liḥram, rrukn amezwaru, liḥram, dagini, ad yili yexdem kullec, igal-izez d yiman-is, ikkes accaren-is, ukada, mi fat yexdem libas, yeɛni, yexdem niyat liḥram, yekcem di nnusuk, dayen. Dinna, ad yili am akken qqaren am lmeyyet, ad ixdem kan ṭṭaɛat-is dinna Rebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Ur ittruẓu ṭṭejra, ur ittseṭṭil cceɛr-is, ama d argaz ama d tameṭṭut, ur ittekkes accaren-is, ur ixeddem ara akk lecɣal-agi. Yeɛni, ad akken yettwacebbeḥ, am akken qqaren imusnawen, am lmalayika, ur ixeddem ara akk lecɣal-agi, ad s-yerr kan i wayen d-yenna Rebbi subḥanu, i wayen d-yenna ccreɛ, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك, d ddikr, d ttesbiḥ, d Lquran, d taẓallit, d aya kan. Wigad-agi, wigad yellan din deg uxxam n Rebbi, mi nekkni yellan dagi xaṭi. Ma yella yiwen iɛuned-iten, maɛlic, ṣafi, mačči d lwajeb. Ur d-neqqar ara a weltma, Allah yeḥfeḍ-k, d leḥram ad tt-yezmeḍ, ad tekkseḍ, xaṭi. Ad yezmen, ad kksen, ad seṭṭlen, wigad yellan da, i Tizi Wezzu, neɣ Lezzayer, neɣ anda llan. Walakin ma yebɣa yiwen ad icebbeh iman-is ar ɣur-sen, ccɣel ikun نوع من التناغم, ad d-imajini am akka atan yid-sen, ad ixdem akken xeddmen ṣṣḥab-nni n liḥram i yellan din. Dinna maɛlic, tagi mustaḥab, lḥukm-ines listiḥbab, mačči d lferḍ, mačči d lwujub. Aseqsi aneggaru, sin ɣer sselɛa d-yessawalen nniḍen, d yiwet n weltma-tneɣ i d-yessawlen, tenna-ak acḥal ayagi deg mi temmut yemma, yal ass tettargu-tt, yal tikkelt mi ara tettargu, tettargu tettru, tettargu tennuɣna, deg iɣeblan i tella, tenna-ak teẓra d acu ad texdem. A weltma, tamezwarut, am akken qqaren di lfiqh, yenna-ak لا نأخذ الأحكام من الرؤى والأحلام. Lmeɛna-is ur nezmir ara ad nebnu tudert-nneɣ f ayen nettwali f tirga, xaṭi. Walakin, ɛadatan targit am tagi, mačči lmeɛna-is madam turga s ad tettru, xi qqaren s teqbaylit tirga mxalfa. Ncallah d lferḥ i telferḥ. D lferḥ i tefreḥ. Ur bennu ara fell-as, madam, Allah ibarek, inama kunwi, Allah ibarek, dderya ṣelḥen, macallah, ad tt-id-tesmektim. Yerna zik dima ssufuɣen tirga mxalfa. Tirga ɣer lxir. Ɣer lxir, ncallah. Tirga ɣer lxir. Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-ak mi turga targit, yeɛni, cudd-itt kan ɣer lxir, yernu ur d-nessufuɣ ara leḥkam si tirga. Madam yemma-m, Allah ibarek, d taxewnit, mumina, kunwi ṣeddiqen fell-as, ṣeddqet fell-as, ttaket-as ddeɛwet lxir, u ncallah attan tefreḥ, teḍsa, ncallah attan di lehna, di talwit, deg uxxam n leqrar, ad ɣ-issiweḍ Rebbi akk ar ɣur-s, ncallah, di lxir. Ayen nessaram merra dima s Radyu Tizi Uzzu, 25 12 90 44. Alo? Radyu-nni kan di leɛnaya-m, a weltma. Sexsi kan ṛṛadyu-nni neɣ sneqs-as mliḥ mliḥ. Ad sneqseɣ, yirbeḥ. Ad kem-yesserbeḥ Rebbi. D acu d asteqsi-inem? Ɛeslama-inem a weltma. Semmeḥ-iyi, asteqsi-inu bɣiɣ ad s-iniɣ i ccix ma yella wamek i d-yeǧǧ numéro-ines, berra ṣṣawat akken ad d-ssawleɣ. Qqim-d kan akked le technicien, ad m-d-yefk numéro n Ccix Buyezri, mazal-aɣ dima yid-wen. Tadwilt ihi tcerɛit, kalma d ttnaṣfa n wass. Asiwel nniḍen? Alo, oui, axir fell-awen. Ɛeslama a weltma. Axir, sɛiɣ asteqsi, bɣiɣ ad steqsiɣ. Mreḥba, lɛeslama. Lxir, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi, nesfaydi-d seg-s mliḥ, mliḥ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Nekkini, asteqsi-inu, bɣiɣ ad ẓreɣ acu lḥukm ma teggaleḍ sufella lmeṣḥaf, ad tɛebdeḍ Rebbi, bṣeḥ mačči s lɣerḍ-ik, d albaɛḍ i k-iḥettmen. Ma k-iḥettem walbaɛḍ, kečč ur tebɣiḍ ara ad teggaleḍ, mi albaɛḍ-nni yenna-ak ilaq ad t-id-teggaleḍ, ad teggaleḍ, f lḥal-nni teggulleḍ. Bɣiɣ d acu lḥukm seg-s, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Allah yesselmek. Allah yesselmek. Tanemmirt. Asiwel nniḍen dima 25 12 90 44. Alo? Alo. Anɛam a weltma. Alo, axir, Ccix Buyezri. Mreḥba, lɛeslama. Axir a Ccix. Allah, Allah, axir. Ɛeslama. Sawleɣ-ak-in, bɣiɣ ad k-in-steqsiɣ yemma, ɣef yemma. Tettẓallit lefjer, tenna-yak ur ẓriɣ acḥal, bon, tettɛemmir ssaɛa bac ad tekker ad tesɛa lefjer. Ad tẓall lefjer. Umbeɛd kan, cekk-nni ɣef win ssaɛa-ines, ad ternu akken waḥed 10, 15 minutes bac ad tekker, ad taɣ luḍu-ines, umbeɛd kan ad teẓẓal, teqqar-d ẓriɣ-as deg tfut-iyi akkenni, neɣ amek? Acḥal mi yettaṭṭaf lweqt lefjer bac ad ifat? Ad tesleḍ a weltma Farida, ad tesleḍ. Tanemmirt. Ṣaḥ. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Allô? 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 Ɛeslama a weltma. Ɛeslama a weltma, sslam ɛlikum. Ɛeslama a yemma. Leɛnaya-k a ccix, bɣiɣ kan ad k-in-steqsiɣ yiwen n usteqsi, après akken ma tebɣiḍ ad yi-tefkeḍ tilifun-ik, bɣiɣ ad k-in-iniɣ leḥwayeǧ berra n usawaḍ. Ad k-in-steqsiɣ taẓallit a ccix, nekkini sɛiɣ ugur deg wudem-iw, yettfessix ma ssirideɣ aṭas, d ɛyuḍ ṣṣhur, ṣṣbeḥ, lɛaṣer, lmeɣreb, après amek i xeddmeɣ? Tqeṭṭuɣ des fois ad teqḍuɣ lmeɣreb, mi qrib 5 dqayeq ad d-rnuɣ qḍuɣ ṭhur, ma ad rnuɣ lɛaṣer-nni, des fois ttẓallaɣ ɣef 3, akka tqeṭṭuɣ ṭhur. D ugur i sɛiɣ deg wudem-iw yettcelliḥ akka, ma ad ssirideɣ, aglim-iw ur yebɣi ara aṭas n waman. Acu yeɛni, ma tebɣiḍ ad tefkeḍ tilifun-ik, yella wayen ad k-iniɣ berra n usawaḍ. Yella tilifun atan. Qqim d kan, atan ar ltiknisya, ma yella wamek ad d-tɛawdem ticki mi ara nekfu tadwilt, xaṭer yiwen numéro téléphone kan i yellan, asiwel nniḍen. Allô? Ad nesteqsi, ad nɛawed ɛad-k, neɣ ad nerr ɣef isteqsiyen-agi, sakin ad nuɣal ɣer wiyaḍ nniḍen. Allô? Allô? Ulac, Nadir, tenna-yak weltma-tneɣ-agi, mi ara k-iḥettem yiwen walbeɛḍ ad teggaleḍ ɣef lmeṣḥaf. Allô? Anɛam a weltma. Ṣaḥa xir fell-awen. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix-nni ma ulac aɣilif. Sɛiɣ nekkini, sɛiɣ problème n uxxam-iw, akked urgaz-iw, akked urus-iw. Bɣiɣ, nekkni nxuṣṣ mliḥ. Nniɣ-as i urgaz-iw, argaz-iw ur ixeddem ara, nniɣ-as ffeɣ nekkini ad xedmeɣ. Yenna-yi-d ruḥ. Ad ufiɣ amkan di l'atelier n seksu. Mi ufiɣ, yenna-d ruḥ normal, mbeɛd ruḥ yiwwas xedmeɣ. Mbeɛd iḍeɣ lewsi-inu, lewsi-inu yeqqar-as sbehdleḍ-iyi. Yeɛni d lewsi-m, yenna-yam sbehdleḍ-iyi? Argaz-iw yeqbel, mmi ameqqran yeqbel, argaz-iw lewsi-w yenna-yi sbehdleḍ-iyi. Ayɣer? Parce que ɛeddaɣ ɣef tewwurt-is, mi ruḥeɣ s axeddim, ɛeddaɣ ɣef tewwurt-is. Parce que netta yesɛa, yebna kullec. Mi nekkni nxuṣṣ akka, nesɛa rebɛa iqrar, argaz-iw ur ixeddem ara, yesɛa ciṭ la retraite, ur tessawaḍ ara. Seg tura nekkini argaz-iw, mi d-icennu akken gma-s, yedda-d wawal n gma-s, yugi-yi, yenna-k ur ttuɣal ara. Mbeɛd ihḍer akk yid-s, yenna-yas ad tuɣal, yenna-yas mačči kečč ur txeddmeḍ ara, yenna ur txeddem ara, amek ad nɛac? Yenna-d ruḥ ad tuɣaleḍ, mbeɛd s zzɛaf, ur t-id-yenni ara seg wul-is, s zzɛaf, tura ma ulac aɣilif keččini ad k-id-neṣḥen. Ncallah ad tesleḍ a weltma, ad tesleḍ, ad isel ncallah, mada bik ad yili. Tanemmirt. Ad nernu asiwel, sakin ad nerr ɣef isteqsiyen-agi. Allô? Anɛam a weltma. Allô? Ad m-d-nsel a weltma, lxir. Lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Zemreɣ ad steqsiɣ ccix? Mreḥba. Anɛam, atan ɣur-m. Zemreɣ ad s-iniɣ, nesɛa nekkni dagi ccix di lǧameɛ. Nɛam. Ur d-yettaddal ara di lweqt. D acu n tẓulla? Ur d-yettaddal ara. Tella tekcem ṭṭhur, ciṭ ṭṭhur di lɛaṣer, ur d-yettaddal ara. Tella yetteffeɣ, yettruḥ ɣef tlufay-is. Après, zeɛma des fois ttẓallaɣ, après zeɛma 5 dqayeq, 10 dqayeq, sya la tili yudan-d. Est-ce que zeɛma c'est normal akken neɣ ilaq ad s-ɛiwdeɣ? En plus, bɣiɣ ad d-fkeɣ nnaṣiḥa i lecyux icuban wigini. Semḥ-asen ma terra-ten ara, xedmen talufa-nsen di lǧameɛ. Ad tesleḍ a weltma, ṣaḥit. Tanemmirt a weltma, ad nerr akk ɣef isteqsiyen-agi. Ɣas si Radyu Tizi Wezzu. Asteqsi amezwaru d weltma-tneɣ i d-isteqsan, ccix, tenna-k, tikwal mi ara k-iḥettem walbeɛḍ ad teggaleḍ ɣef lmeṣḥaf, d acu i d lḥukm n wannect-agi? Wagi qqaren-as likrah lmeɛnawi neɣ lmaddi, akken yebɣu yella, meɛna ma yella yiwen iḥettem wayeḍ bac ad iggal f nnesxa neɣ mebla nnesxa, bac ad iggal, lyamin-nni ur tesɛi ara yakk lqima. Lmeɛna-is ur teḥniteḍ ara, lmeɛna-is ur tednibeḍ ara. Bcerṭ, akka d-nniɣ, ilaq ad yili d lmuḥtima. Kemm tenniḍ-d, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, kemm i d-jawbeɣ ɛla ḥsab asteqsi-im. Ad d-fkeɣ lemtel. Di lemtel, ad tili teslit deg uxxam, zzin-as at uxxam, imɣaren, timɣarin, argaz-is, ukada. Yeɛni, ilaq ad tgaleḍ f yiwet n tɣawsa. Ma yella ḥettmen-tt. Tuggad ahat a lukan ur tettgalla ara, ad yeḍru uxeṣṣar, ad yeḍru ccwal, lfetna, tebɣa ad teḥrez axxam-is. Dagini, ad s-iniɣ i yiwet am tagi, iǧuz, ggal, ur ttaggad, ur teḥniteḍ ara. Ayen? Acuɣer? Axaṭer Allah ɣaleb. Ṛebbi subḥanu yenna-d: "لا يكلف الله نفسا إلا وسعها." Akka, wah Ṛebbi ad d-tefkeḍ nnaṣiḥa, ur ilaq ara ad nemyeḥtam, ad tili lmuḥtima, ad tɛefseḍ ɣef yiwen, ad tseyyfeḍ yiwen, tḥettmeḍ bac ad iggal f lmeṣḥaf. Kemm a weltma, tebɣiḍ ad tessufɣeḍ qis 100 000, yeɛni 10 000 i igellil, bac ad irtaḥ lbal 100%, ulac deg-s ugur. Maca ad tuẓmeḍ 3 eyyam, yeɛni ma ur tesɛiḍ ara 100 000, ad tuẓmeḍ 3 eyyam, ad tesdukleḍ, ad tferqeḍ, neɣ ma ulac ad tefkeḍ 10 000 i ufaqir, en tout, yeɛni 10 igellilen, efk-asen 10 000, 100 dinar i yiwen, akka ddimma-inem ad tili zeddiget 100%, ad thenni-k s aɣbel i wul. Asteqsi nniḍen, tenna-yak weltma-tneɣ-agi, d yemma-s i yettẓallan lefjer yal tikkelt, bac ad teẓẓal lefjer, tenna-yak acḥal i yettaṭṭaf lweqt akken ad ifat? Ur teẓri ara ɣef acḥal ssaɛa. Lefjer, a weltma, neɣ akk tiẓulla yakk, mi d-ikcem lweqt, akka am lefjer, mi tesliḍ ladan wis sin, xaṭer aṭas n tudrin anda xeddmen sin ladanat. Ladan amezwaru, mačči d win. Win am akken di Remḍan, ɣas nesla i ladan amezwaru, yeǧǧa-as bad ma d-ikker, ad yečč, ad isew, normal. Bac ad t-in-ssekren, yeɛni. Tella waḥed une marge akken 10 dqayeq neɣ rbeɛ n ssaɛa, tinna čč sew normal, wagi ma di Remḍan. Ma d melmi d-ikcem lweqt n tidet, yeɛni طلوع الفجر الصادق, mi nesla i ladan wis sin. Dagi a weltma, ma teẓẓulleḍ juste après mi tesliḍ ladan wis sin, ini-as wagi qqaren-as weqtu faḍila. Walakin ma yella tekker-d mbeɛd 10 dqayeq, rbeɛ n ssaɛa, nnefṣ n ssaɛa, 40 dqiqa, atan s wesɛa ɣas. Melmi d-tekker d lweqt, l'essentiel, lmuhim, qbel ad d-icreq yiṭij. Melmi ara ifuk weqt n lefjer? Mi d-icreq yiṭij. Ça veut dire, ma teɛya, di lemtel, ma yella lefjer, matalan, d-icreq yiṭij f 7, ad d-fkeɣ kan lemtel, exemple, f 7 n ṣṣbeḥ. Alors, nettat tezmer ad trigel rrabay f 6:30. Nnefṣ n ssaɛa qbel ad icreq yiṭij, normal, attan di lweqt. Ɣas idden ccix, mačči rbeɛ n ssaɛa akka ddin 10 dqayeq, attan qrib 41 dqiqa neɣ 45 dqiqa après ladan wis sin, iǧuz, normal, wagi qqaren-as weqt ixtiyari lisṣalat. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Ncallah. Attan d 11:32 dqayeq si Radio Tizi Uzzu, izwal parmi-s n ṣṣef n wass akked Ccix Buyezri, lɛeslama-k di tikkelt nniḍen. Allah yesselmek. Ad nuɣal s asteqsi nniḍen, tikkelt-a d yiwet n weltma-tneɣ i d-isawlen, tenna-yak yal tikkelt ma truḥ ad teẓẓal, mi ara tettaɣ akken luḍu, tesɛa problème neɣ tesɛa aɣbel-agi n teglimt-ines, amek ara texdem, Ccix? Madam a weltma, tesɛiḍ ugur di teglimt-inem, ur tezmireḍ ara ad tettaɣeḍ luḍu mkul merra. Ad m-d-fkeɣ kra n yiwet n nnaṣiḥa ad kem-tɛawen mliḥ. Tura taẓallit n ṣṣbeḥ atan tinna, tzemreḍ ad tesseḥmuḍ aman, ad ten-txedmeḍ wali akken i k-id-yad, akken kan ara kem-nefɛen, ur kem-ttḍurrun ara. Tis snat, tzemreḍ ad telseḍ, yeɛni, tqacaren izuren akkenni, après luḍu, tzemreḍ ad txedmeḍ lmesḥ sufella-nsen. Yeɛni, netta madabik ɛla lxuffayn, walakin iǧuz bac ad txedmeḍ f tqacar-nni, yeɛni, izuren, surtout deg ussan n ccetwa i yewɛer, yeɛni, luḍu s waman. Mbeɛd, ṭṭhur akked lɛaṣer, tzemreḍ ad taɣeḍ luḍu, kemm tessneḍ iman-im, ma teṭṭfeḍ luḍu aṭas, ad taɣeḍ luḍu i ṭṭhur, ad teṭṭfeḍ seg-s arma d lɛaṣer. Mačči obligé mkul taẓallit ad taɣeḍ luḍu. Ilaq ad nẓer ay atmaten, a tiyessetmatin, mačči yelzem fell-aneɣ mkul taẓallit s luḍu-ines, xaṭi. Tura kemm tuɣeḍ luḍu i ṭṭhur, ḥrez-it alamma d lɛaṣer. Llan wigad yettaɣen si ṭṭhur alamma d lɛica. Yefka-as Rebbi ṣṣeḥḥa, yezmer ad yeṭṭef, ad iḥrez luḍu-ines, ur s-ixsir ara. Ṭayeb, i ma tuɣeḍ kemmini ad d-iniḍ nekkini, awa, nekkini ya Rebbi ad ṭṭfeɣ waḥed ssaɛa, neɣ 50 dqiqa, neɣ 40 dqiqa, ad am-iniɣ sahla. Ur ttẓalla ara ṭṭhur di lweqt, eǧǧ-itt alamma qrib, alamma qrib d-ikcem lɛaṣer, aɣ luḍu, ad tẓalleḍ ṭṭhur di lweqt-ines, di lixtiyari, ur teffiɣeḍ ara, même pas tewwiḍ ara lweqt n ḍaruri, Wa truḍ waḥed nṣ n ssaɛa neɣ acu ad d-tekcem lɛaṣer, aql-akem i tẓul ṭṭhur akked lɛaṣer s yiwen n luḍu. Daɣ lmeɣreb, lmeɣreb d lɛica ulac gar-asent, yeɛni ulac, xfif. Ad tẓalleḍ, ad taɣeḍ luḍu i lmeɣreb wagi. Mi ixṣer-am luḍu, mulac win akken i n ṭṭhur, ad teṭṭfeḍ akk tiẓulla. Ha-t-a. Ur nniɣ-am-d tawwurt nniḍen, ad txedmeḍ lmesḥ sufella, yeɛni n tqacirin-im, sufella, s iḍarren-im akkenni, telsiḍ tqacir, kemm s luḍu i telliḍ, wagi daɣ iǧuz, ha-t-a. Ma yella vraiment ad tafeḍ yiwen wass i lehlak-nni iḍur-ik mliḥ mliḥ, iǧuz ama ad truḥeḍ s aẓru n tayemmum. U tayemmum dagi ɣad iwgi d afus-im akked udem-im d aya, c'est-à-dire ad tessamiḍ aẓru-nni s ufus-im, ad tesfeḍeḍ akka, ad tmesxeḍ s aqadum-im neɣ udem-im akked ifassen-im, d aya kan. Ulac la iḍarren, la imeẓẓaɣ, la aqerru, la walu. Ṣafi, tigi akk d tiwwura, tigi qqaren-asent di lfiqh taxfifat l-ibdal. Sidi Ṛebbi yebɣa ad issixfif fell-aneɣ, ad d-ɛiwdeɣ i layat-nni ɣliwli, yenna-d: يريد الله أن يخفف عنكم. Amdan ad iẓẓal d aya kan, Sidi Ṛebbi yebɣa-yas ayen fessus. Asteqsi nniḍen, Ccix Buzri, tagi tenna-k nxuṣ mliḥ, mliḥ, tesɛa aṭas iɣeblan akked d at wexxam-is. Tenna-k asmi d-tekker ad texdem, truḥ tufa-d lxedma deg yiwen l'atelier, anda xeddment seksu, neɣ anda fettlent seksu, sakin yekker-d ulus-is, yenna-yas tekkseḍ fell-aɣ sser, d acu i kem-yewwin ad txedmeḍ? Tuɣal tekker gar-asen, imi argaz-is daɣen yenna-yas ur tettɛawadeḍ ara ad truḥeḍ. Nettat tedda deg wawal n mmi-s, i s-yennan ruḥ ad tuɣaleḍ ɣer lxedma, ma ulac, ulac s wacu s ara nɛic. D acu d tamuɣli-k a Ccix? Yuɣal uqelmun s iḍarren. Yuɣal uqelmun s iḍarren. Tura acu ad nini? Lxedma n tmeṭṭut d leḥram, mačči d leḥram. Ha-t-an d-nezwar, aql-aɣ di tcerɛit. Tameṭṭut lxedma-is d leḥlal, ṣafi, atan ass-an di libaḥa. Tis snat, yeɛni gma-k-agi, tura heddreɣ i ulus-agi-ines, ak-iniɣ a xuya, i wudem n Ṛebbi. Gma-k-agi atan di la retraite, ur yeqḍiɛ ara iman-is. Tameṭṭut-is tebɣa ad texdem di l'atelier n seksu n ṭṭɛam. Mmi-s yeqbel, argaz-is yeqbel. I keččini a gma, acimi ad tkecmeḍ ger iccer d weksum? Acimi ad nesluɣ ulawen? Acimi nxeddem lfetnat, nxeddem ccwal? La ḥawla wala quwwata illa billah. Ẓẓal, nekk ad d-iniɣ i wigad, mačči kan uqcic-agi, yeɛni, ncallah ad t-id-yehdu Ṛebbi, a gma ɛzizen, ad k-iḥrez Ṛebbi, iḥrez-aɣ ǧamiɛan. Mi wudem n Ṛebbi, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit, yenna-d: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Amdan ur ikeččem ara ger yiccer d weksum. U Nnbi, taqbaylit, ad walaɣ mim Leqbayel ɣ imɣaren zik qqaren: ay iles yellan d aksum, d acu k-yerran d asennan? Amek ad tawḍeḍ ad s-tiniḍ i tmeṭṭut n gma-k i ilaq ad s-tqadreḍ, ad txeddem, ad txeddem, ad teḥrez axxam-is, u ad tessifsus f gma-k, u ad tɛemmer axxam-is, txeddem di leḥlal. Acimi ad tkecmeḍ gar-asen, sin tfeḍḥeḍ-aɣ neɣ tekkseḍ fell-aɣ sser? Anda i k-tekkes sser a gma? Ad k-yernu Ṛebbi di sser, ad k-yernu Ṛebbi di leqder. Walakin ma tebɣiḍ leqder-ik ad yali, tebɣiḍ sser-ik ad yeḥrez, mačči s ubrid-agi, xaṭi. Qader tameṭṭut n gma-k, qader gma-k, ɛiwen-iten, madam ma yefka-k Ṛebbi lxir, ɛiwen-iten, xdem-asen afud. Nɛam, ad k-iniɣ-as, xdem-asen la paie. Anda ma yella yefka-k Ṛebbi lerẓaq, iɛum fell-ak lxir, xdem-as la paie, ini-as a gma teḥwaǧeḍ 4 imelyan i waggur, ad k-d-fkeɣ 5 imelyan. Ay Allah ibarek. Tameṭṭut-agi ad tuɣal s axxam. Mi s wawal ziḍen, mačči s tmeḥqranit, mačči s yir awal. Tagi d nnaṣiḥa, semḥ-iyi, semḥet-iyi merra wid tamẓuɣt lawan-agi, xaṭer bɣiɣ ad d-iniɣ, lukan nuɣal ar tcerɛit, ad nɛic di talwit, ad nɛic di lehna, ad yili leqder gar-aneɣ, ad yili sser d liser, ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser merra. Asteqsi aneggaru qbel ad d-nernu isawalen nniḍen, tenna-yak yiwet n weltma-tneɣ daɣen i d-iṣullen, tenna-yak nesɛa ccix n lǧameɛ ur d-ittaddam ara di lweqt-is, tikwal alamma teẓẓul bac ad s-tsel, yudan-d. D acu i d tamuɣli-k a Ccix ɣef wannect-a? Ad zwireɣ fell-am, kemmini a weltma, melmi tesliḍ, tenniḍ-d ad tẓalleḍ, mbeɛd 5 dqiq ad tesleḍ i ladan di tilivizyu neɣ di rradyu. Dagi aql-ikem-id di lweqt, yeɛni aql-ikem-id di lweqt. Ha-t-a. Tis snat, nnaṣiḥa tis snat, ṭṭef lewqat ɛla ḥsab calendrier. Ilaq ad teẓreḍ di temnaḍt-nni-nsen, di temnaḍt, f acḥal i ttaddam. Ma yella di temnaḍt-nwen ladan f lweḥda, wali ssaɛa. Wali ssaɛa, mi tewweḍ lweḥda, aɣ luḍu, tẓalleḍ, ad kem-iɛin Ṛebbi, ad iqbel Ṛebbi. Ma d ayen yeɛnan ccix n lǧameɛ-agi, neɣ wigad i t-icuban, wigad yettaǧǧan leǧwameɛ-nsen, ur n-tedden ara di lweqt, ledhan di lecɣal-nsen, wigad-agi ccḍen, ɣelḍen, ḍelmen. Ayɣer Axaṭer akka. المؤذن مؤتمن. مؤتمن. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is nettak-as laman. Ulama di lmeɣreb, nessa-as i ccix lmeɣreb idden di Remḍan, ad nečč. Ma yella di ṣṣḥur kif kif, di weqt n lefjer, nessa-as kan i lladan, ad neḥbes lmakla, dayen, yewweḍ-d lweqt ilaq ad nebdu Remḍan-nneɣ. مؤتمن, yesɛa lamana, ilaq ad tt-yeḥrez, ad yeḥrez lewqat, mačči ad yesseɣlaḍ lɣaci, neɣ ad yettɛeṭṭil, neɣ ad iruḥ ad yeǧǧ ladan, ad yeǧǧ lǧameɛ, ɛla ǧal lecɣal-is. D tagi nnaṣiḥa d-iniɣ i ccix am wagi akked wigi i t-icuban, ssineɣ-ken i d-yehdu Rebbi. Tura ma yella win i d-yehda Rebbi, yecceḍ après yuɣal igerrez iman-is, yesḥafaḍ f lewqat-is, ad t-iɛin Rebbi. Ma yella llan ugad iwwin ad aɣen awal, dagi a weltma tella ddewla, tella mudiriyat ccu'un ddiniya wal awqaf, yeɛni ugad-agi d amḍebber-nsen, win ama d citoyen simple, mačči alamma kan d lleǧna neɣ d muwaṭen ɛadi, ad iruḥ ad as-yini atan nekkni ccix-nneɣ i taddart leflani, ur la yettedden ara, mbeɛd ccu'un ddiniya, d nitni ara ixedmen ccɣel-nsen acu ilaqen. Nniɣ-d awah a Rebbi ur tessaweḍ ara ddaraǧa-agi. Nehwa Rebbi ad nemyenṣaḥ kan, xaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: الدين النصيحة. Ama sseɛd-ik ad teddneḍ, ẓer tesɛiḍ lajer, ama win i k-d-isren yakk, ad icehhed fell-ak yawm lqiyama. Ama d imdanen, ama d lmalayka. Ladan leflani yewweḍ s amkan leflani. Ṣafi, u yawm lqiyama, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: المؤذنون أطول الناس أعناقا. Yeɛni, ad sen-yefk Rebbi ccan ɛlayen di laxert, di lǧennet. Ad ur tesɛam akk lxir am wagi mbeɛd. Ur d-qqareɣ akk jmiɛ akk lmu'eddin, ḥaca, walakin wigad-agi yettḍeyyiɛen umi ttakeɣ awal-agi. U kemm a m-iniɣ a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef tismin-agi tesɛiḍ f tcerɛit, u بارك الله فيك. Asteqsi nniḍen, yelli 26 12 90 44. Alo? مساء الخير عليكم، مساء الخير fell-awen. Ɛeslama a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ. Atan ɣur-m. A ccix, مساء الخير. مساء الخير. Bɣiɣ kan tesmeḥ. A weltma, semḥeɣ kan, meɛna ur nsell ara akk, ur nsell ara akk akken ilaq akk. Ma yella ssneɣ ad ɣreɣ Lqur'an, ma yella s tarda. Ad teɣreḍ Lqur'an ma yella? S tarda. S tarda. Ma yella s tarda, zemreɣ ad ɣreɣ Lqur'an. Ma tzemreḍ ad teɣreḍ Lqur'an ma tili s tarda. Aywa. Tanemmirt a weltma, qqim-d yid-neɣ. Anɛam. Ur s-d-nsel ara akken ilaq, asteqsi kan amenzu ad d-neṭṭef. Tanemmirt a weltma-tneɣ, ilem 26 12 90 44. Alo? Alo. Anɛam a weltma. السلام عليكم. Ɛeslama-inem. Ssalam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Atan ɣur-m Ccix Buyzri, ɛeslama. Ccix, negzem taslent, yufa xuya daxel-is lḥerz. Aywa. Après yesserɣ-it, acu ad d-tiniḍ daɣen di lǧiran iṭurrun. Nesɛa aɛerqub uzemmur, lǧar-nneɣ yerna la famille. Après, yefka-yas tuyat, iḥuza-yas akk, nekkni yefka-yaɣ-d times-nni s uɛerqub, yerɣa yakk. Yerɣa akk ama d iẓuran, tizemrin-nni. Acu ad d-tiniḍ deg-s? Yeɛni, ur nesɛi acu ur s-nexdem. D lǧar deg uxxam, lǧar di lexla. Acu ad d-tiniḍ di la famille ma yetqeblen? La famille, amek? Ma ur yefqun ara ayen yelhan. Tanemmirt a weltma. Asteqsi nniḍen, alo? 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 Anɛam a weltma, steqsi kan ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif. Maɛlic, ṣaḥa. Axir fell-awen. Ɛeslama-inem. Axir a ccix, bɣiɣ ad steqsiɣ kan yiwen usteqsi. Alwes, ma gma-s n urgaz-iw, ma t-yesbehdil ar tama n tmeṭṭut-is, u même temps ar tama. Mi d-kkreɣ nniɣ-as, pourquoi txedmeḍ akka? Aseksi logique, mi d-kkreɣ nniɣ-as, ur teqqar ara akken yettɛayar-it akk-nni, yuɣal tura mi d-neɛzel. Nruḥ nekra axxam i lehna uqerru, tura atmaten-is akk ur d-ttqelliben ara fell-as. Ṣafi, d argaz-im, d alwes-im i yettbehdilen argaz-im zdat-m akka? Voilà, yettbehdil-it ar tama, ar tama n yessetma-s, ar tama n tmeṭṭut-is. Mi s-nniɣ ur sbehdil ara, yuɣal iɛudan-aɣ, yernu yeggul di yessetma-s, Yiwet deg-sent ur d-tqellib fell-anteɣ. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Tanemmirt a weltma, qqim-d ad tesleḍ s ttawil-agi n ṛṛadyu. Alo, asiwel nniḍen. Alo. Alo, Lɛadi Tizi Uzzu. Anɛam a weltma. Werdiya si Tizi Uzzu. Ɛeslama Werdiya. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix-nni, ulac aɣilif. Nɛam, atan ɣur-m. Xir a ccix. Ɛla xir, ɛeslama. Asteqsi-inu, lɣusl min lǧanaba, ma ulac aɣilif. U bɣiɣ lukan ad yi-d-tefkeḍ numéro-inek, ma ulac aɣilif. Numéro atan ar Nadir, ma d asteqsi. Akka cwiya ɛawed ad yi-d-tafeḍ, ncallah. Ad nerr kan waqila figa, ad nernu yiwen d aneggaru. Alo? Alo? Alo, srid si Radyu Tizi Uzzu. 026 12 90 44, asiwel aneggaru. Alo? Alo? Alo. Anɛam a weltma. Lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Muqel, tisteqsiɣ, ma yella yiwen zeɛma ad k-id-yesteqsi, tini taqcict-agi neɣ aqcic-agi ma yelha neɣ, tura ad teẓreḍ diri-t neɣ mi, ccɣel ur tettqaw ara, parce que tettagadeḍ ddnub. Acu tettagadeḍ? Ccɣel ur tettagadeḍ ddnub ma yella ur t-id-tcekkreḍ ara, neɣ? Ad d-yeffeɣ daɣen xas akken diri-t, balak d ddnub daɣen, ur tettqaw ara winna, la vérité. Merḍin. Sɛiɣ daɣen asteqsi nniḍen, sɛiɣ weltma, ccɣel tesɛa lweswas, waḥed 5 ans-agi neɣ 6 ans, tetteffeɣ weḥd-s. Teggad, en plus, imir-a teffeɣ akka weḥd-s, neɣ. Tanemmirt a weltma. Qqim-d ad tesleḍ s ttawil-agi n ṛṛadyu. Ad nezmir, ad nezwir ihi s usteqsi amezwaru, tenna-k weltma-tneɣ, ma deg la tezmer ad tɣer Leqran, imi ara tili s terda neɣ ala? Voilà. Weltma, yeɛni tameṭṭut, ilaq ma tɣer Leqran ad tili zeddiget, wa tili s luḍu. Walakin, melmi i tezmer ad tili, ad tɣer Leqran, llant snat les exceptions timeqqranin. Tamezwarut, ma yella ad d-teqqar s wayen teḥfeḍ, bac ur tettruḥ ara. Tameṭṭut yella tili di lḥiḍ-nni, di les règles-nni, 5 ayyam, neɣ 6 ayyam, neɣ 7 ayyam, neɣ 8 ayyam, neɣ 9 ayyam, ça dépend acḥal, tebɣa ad trivizi ayen teḥfeḍ akkenni. Normal. Teqqim akka weḥd-s di tkuzint, neɣ akken tella, ad teqqar: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Ad teqqar: قل أعوذ برب الناس. Ad teqqar Leqran seg wayen teḥfeḍ seg wallaɣ-is, ur teṭṭef ara nnesxa gar ifassen-is, ur teṭṭef ara lmeṣḥef gar ifassen-is. Tella lḥala tis snat, ma yella ad tesɣer neɣ ad tɣer, ma yella d yiwet ad teqqar Leqran, alors dinna iǧuz même ad teṭṭef nnesxa, axaṭer littaɛellum, bac ad nẓer amek tacerɛit tefka-yas azal i leqraya. Tameṭṭut ɣas tella s tarda-ines, iǧuz ad teṭṭef nnesxa, u ad tɣer Leqran, am tigad-agi yeqqaren di lakulat, yeqqaren di lǧamiɛa, yeqqaren di leǧwameɛ, yeqqaren, ad taf teṭṭef lmeṣḥef bac ad tɣer yes. Neɣ nettat d tacixet. Tacixet tella s lɛada-ines ad tesɣar i Leqran. Amek ad texdem? Ad sen-tini, bon, ass-agi ur d-tasemt ara parce que aql-i ussar, kada. Mbeɛd, amek akken-nni, ṣafi, ur tettkemmil ara akk. Balak ad s-yerr i Saɛd lḥal, nettat tilawin yeqqaren daɣ ur llant ara daɣ zeddigit, ṣafi, amek ad nexdem muckila? Walakin ccṛeɛ yenna-d iǧuz, a tin yeqqaren, a tin isɣarayen, ad tɣer Leqran s nnesxa, iǧuz-as 100%. Ma yella mačči d leqraya, mačči d asɣar, mačči d leqraya, deg wussan wiyaḍ, yeɛni, iǧuz kan ad d-tɣer seg wayen i teḥfeḍ deg wallaɣ-is. D aya kan, melmi tekkes lǧanaba-nni, zeddiget ukk, ad in-as Leqran, nettat am yiḍ normal. Asteqsi nniḍen n yiwet weltma-tneɣ i d-isawlen, tenna-k negzem taslent, nufa deg-s, daxel yesɛa lḥerz, nesserɣ-it, ur neɛni anda nessawel. Tenna-k daɣen sɛan yiwen n lǧar yezga yeččur d ddɣel, tenna-k ma d nekkni nefka-yas aɛerqub-nneɣ, ixdem-it ɣef yiman-is, tenna-k ma d agla d netta, yefka-yaɣ times, kulci yerɣa, kulci yedda. D acu d tamuɣli-k a ccix? Allah yesselmek. Weltma-tneɣ qbel-is, teṭṭfeḍ kan akka cwiṭ ixef n wawal, sliɣ kalimat lweswas, ddwama di Leqran. Akka kan, yeɛni, ɣas ur d-iban ara mliḥ, walakin mi d-jawbeɣ ɣef lweswas-nni, ad d-iddu kullec, ncallah. Tura, asteqsi amezwaru, tagi n teslent. Tufam lḥerz daxel n teslent, gma-m isserɣ-it, akka i ilaq ad yexdem. Yeɛni, ayen i yexdem igerrez swaswa. Acimi ur t-id-tettawi ara? Malheureusement, ad nuɣal alamma d yiwen n uɣbel, yiwen n wugur. Ma yella imdanen wiyaḍ ttqeddimen di la technologie, ttalin deg wayen inefɛen, llan ass-a, ass-a, ar ass-a, ar iḍ-a, llan imdanen ad ten-id-yehdu Rebbi, la technologie-nsen deg uhuddu. D tiberkanin. D tiberkanin. Ma walan taqcict qesden-tt-id medden i zzwaǧ, ad sferɣen zzwaǧ. Ma walan taqcict terbeḥ neɣ aqcic yerbeḥ, ad t-wten s tiṭ. Ma walan yiwen yeddali di 6 cchur, ixdem la dalle, ad s-inin ihuh, 6 cchur déjà yeddali. Ma yuɣ-d ṭumubil, ad terwi fell-as, la ḥawla wala quwwata illa billah. Mazal wigad isserwaten di twaɣit, tthuddun deg yexxamen, sluɣun deg wulawen. Malheureusement, d ayen qerriḥen mliḥ ad t-id-iniɣ seg wul ijerḥen. C'est grave, la ḥawla wala quwwata illa billah. Lḥerz di ssqef, d uqermud, ddaw tewwurt, nnig tewwurt, di teslent. Subḥan Allah. Imi tufiḍ lḥerz am wagi, sserɣ-it. Ur t-telli, ur illi. D aya kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Hata ayen ixdem gma-m, c'est bon, ɛṭih ṣṣaḥa, d tacerɛit i yexdem gma-m. Tura ad d-uɣaleɣ s ugur wayeḍ. Lǧiran, akken d-tenna weltma-tneɣ, d lǧar n wexxam, d lǧar n lexla. Ya Laṭif. Qqaren lǧar qbel ddar. Llan yemdanen ihujren, ihujer, ayɣer ihujer? Si lǧar. Si lǧar. Xaṭer ma tesɛiḍ yir lǧar, d lmeḥna. Anda talwit, anda lehna, anda. Tura acimi nniɣ a weltma, surtout mi d-tenniḍ lǧiran yerna d tafamilt. Dɣa dagi d ugur ameqqran. La ḥawla wala quwwata. Acu, wellah d ayen qerriḥen aṭas. D ayen qerriḥen aṭas. Ccreɛ acu d-yenna? Ad d-iniɣ lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-d: لا يزال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Mazal Ǧibril yettweṣṣi-yi-d f lǧar almi ḍunneɣ ad d-yas yiwen wass ad d-yini lǧar ad yewret lǧar. Bac ad nẓer lǧar yesɛa lqima ɛlayen, ɣlayen di ccreɛ n Rebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Madam Rebbi d Nnbi fkan-as azal i lǧar, d leḥram fell-aneɣ ad nexdem llada i lǧar, walukan s tbutayt n lgaz ad tt-nettḥerrik di lbaṭima. D leḥram fell-aneɣ ad nexdem disc jockey neɣ ad nexdem lmusiqa neɣ acu ad nexdem, ur ten-nettaǧǧa ara di ṭṭes. D leḥram fell-aneɣ ad sen-nettdeggir aman zdat tewwurt. D leḥram fell-aneɣ ad ten-nettḍurru, ama s waman, ama s wawal, ama s ssira, ama, ama, ama surtout ma tessawḍeḍ ar ddaraǧa-agi, ad tawḍeḍ ad rɣent tzemrin alamma d iẓuran. Subḥan Allah! Amek ayla-s, tabḥirt-is, lexla-is netta iḥerz-it, ṭṭjur-is iḥerz-itent, ṭṭjur-nwen ad tent-isreɣ. Atenti, d leḥram i yexdem akka, ula ṭṭejra-nni d ṛṛuḥ, ula ṭṭejra-nni ilaq ad nagad deg-s Ṛebbi. Acu m-d-iniɣ a weltma? La ḥawla wala quwwata illa billah, d ay zemreɣ ad d-iniɣ, ad d-yehdu Ṛebbi lɛibad-is. Wigad am wigad-agi, ur m-d-qqareɣ ara ɛaned-iten. Ma xedmen-awen lmaḍerra, xedmen-asen lmaḍerra, xaṭi. Ṛebbi yenna-d: ادفع بالتي هي أحسن. Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: لا ضرر ولا ضرار. Ur ttqabal ara llada s llada. Mačči sserɣ-awen ṭṭjur, ad tesserɣem ṭṭjur. Wagi ṭṭfet-as imdanen, mazal nesɛa i tmurt-nneɣ iɛerḍiyen, mazal nesɛa tiɛerḍiyin, mazal nesɛa lmumnin, mazal nesɛa ṣṣaliḥin, ur ilaq ara ɣ-iffeɣ leɛqel, ur ilaq ara nayes, ilaq ad nesɛu asirem. Llan wigad-agi, ad ten-teẓrem di tfamilt neɣ berra i tfamilt, deg udrum, gar leflani, atan wa d iḍurr-aɣ, iṣerɣ tizemrin, ixdem akka, ixdem akka, ur ttḥaret ara s ayen icemten. U dɛut-as, wa s-nedɛu, ad t-id-yehdu Ṛebbi, axaṭer wallahi ar ugad i ttḍurrun lǧiran, ad s-iniɣ ẓẓal neɣ qqim. Ẓẓal, ḥuǧǧ-d, uẓum, bnu leǧwameɛ, terwi fell-ak di laxert. Terwi fell-awen, a wigad ittḍurrun lǧiran. Ilaq ad nemyeḥdar. Ad d-ḥkuɣ tamacahut. Maɛlic, ini-t-id yiwen ussan-agi, mačči tmurt-nneɣ, malheureusement, yenna-yak yiwen, akka, d lǧar-nneɣ, akramakum, iǧǧa-d aqjun, iǧǧa-d aqjun yesseglaf. Deg yiḍ, yenna-yak, asmi d-yusa azekka-nni bab uqjun-agi, bab uxxam, nenna-yas, yakk lǧiran, di xemsa neɣ setta yid-neɣ, nenna-yas iḍelli aqjun-ik iḍurr-aɣ. D acu yexdem winna? Iruḥ iṭṭef-d akk tibratin, yura-asen akk tabrat yiwen yiwen akk i lǧiran, yerna yexdem-asen ccikula. Ḥkiɣ-tt-id parce que teɛǧeb-iyi, bkul ṣaraḥa. Yenna-yasen: "Semḥet-iyi, imi aqjun-iw ijjin-iken iḍelli, usiɣ ass-awen, ad ken-ɛahdeɣ, ad ḥerzeɣ aqjun-iw bac ad t-ɛasseɣ, neɣ ad s-ssufɣeɣ, neɣ acu xedmeɣ bac ur ken-ttjini ara." Yerna yefka-asen akk ccukula, yeḍleb-asen ssmaḥ. Lukan d wayeḍ nniḍen ahat ass-nni yehwa-yi, aqjun-agi yejjin-iken, ad d-awiɣ rebɛa. Rebɛa, yiwen deg ubalkun, yiwen deg ukulwar, yiwen di tkuzint, ad ken-iqelleq. Bɣiɣ ad d-iniɣ laqran s lmeɛna-s ayen icemten. D aya kan, semmḥet-iyi ɛla kulli ḥal, akka, ul yeččur, iles yeqquren. Mazal kan 3 dqayeq, iḥadef-aɣ-d lweqt, kan akka s lemɣawla, tenna-yak yiwet, d alwes-iw i yettlaqaben, neɣ yekkat-d deg urgaz-is zdat twacult-is merra, sikin ɛezlen-ten, ur ten-ttlaɛin ara, ur ten-ḥsaben ara, d acu ara tiniḍ di tagi? Kemmini a weltma, ɛṭikem ṣṣaḥa, imi s-tenniḍ i ulwes-im, ur sbehdil ara argaz-iw zdat yessetma, zdat watmaten-is, zdat tmeṭṭut-is, tesɛiḍ lḥeqq. Kemmini d tasedda, kem-iḥrez Rebbi, ɛṭikem ṣṣaḥa. Imi teffɣem s uxxam weḥd-wen, ugad-agi i ken-iǧǧan weḥd-wen, ad ten-id-yehdu Rebbi. D aya zemreɣ ad d-iniɣ, xulfen tacerɛit, xulfen taqbaylit, xulfen kullec. Asteqsi wayeḍ? Asteqsi nniḍen, lɣusl min lǧanaba, i tenna teqcict-agi d-isawlen. Lɣusl min lǧanaba, mi tella tmeṭṭut s lǧanaba, amek ara tessired, truḥ ad texdem listinǧa, am akken ad taɣ luḍu, yeɛni listinǧa, ad tekcem lvisi, akramakum Allah, umbeɛdin mi d-teffeɣ ad taɣ luḍu amecṭuḥ normal, sauf iḍarren. Ifassen-is, imi, anzaren-is, aqadum-is, kullec, ad teǧǧ kan iḍarren-is d ineggura, mbeɛd ad tcucef aqerruy-is, yeɛni, aqerruy-is, acebbub-is akk merra, mbeɛd lǧiha tayeffust, mbeɛd lǧiha tazelmaḍt, mbeɛd aḍar ayeffus, aḍar azelmaḍ. Ma texdem akka, bla ma tɛawed luḍu amecṭuḥ, hadik hiya. Ma ur texdim ara s ṭṭariqa-agi, ad tcucef kamel ṣṣura-is, lǧiha tayeffust, lǧiha tazelmaḍt, après aqerruy-is, mbeɛd ad tɛiwed ad taɣ luḍu amecṭuḥ. Yiwet teqsed ɣef nnesba, tenna-yak mi ara d-yerzu yiwen ar ɣur-k, tenna-yak, ad k-id-iseqsi ɣef walbeɛḍ, ma d agla yewwi-d ad s-tiniḍ tidet akken tebɣu tili, telha neɣ diri-tt, neɣ amek ara txedmeḍ? La, la, telha tidet a weltma, lefḍiḥa diri-tt, nnaṣiḥa telha. Yeɛni tura, semmeḥ, aql-i ad d-ḥkuɣ ɣef yiman-iw, yusa-d yiwen ad d-yini, yelli yeqqes-itt-id leflani. Acu as-iniɣ d sser, mačči dɣa yeffeɣ ula nekkini. As-iniɣ leflani d lbaḍna, ilaq ad nefhem acu lmeɛna n lbaḍna, xaṭer tagi d nnesba. Ma yella aqcic-nni ẓriɣ d aqcic lɛali, ad k-d-iniɣ d aqcic lɛali. Ma yella ẓriɣ d aqcic d win, semmeḥ-iyi, ur nxeddem ara, d win yettakren, d win ad k-iniɣ xaṭi, wagi ur yeṣliḥ ara, ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah. D aya kan. Tagi ṣafi, mačči zeɛma ad t-id-cekkreɣ mbeɛd i uzekka. Azekka mi s-tefkiḍ yelli-k nnesba, après, ad t-id-tafeḍ d amakar, ikcem leḥbas, ikcem kada, u mazal yettaker tura ma itub, maɛlic. Ma itub, Allah ɣaleb. Rebbi iɛeffu, iɣeffer i win icḍen, iwexxer. Akka, ilaq tidet, walakin daɣ ilaq ad neḥrez lbaḍna. Asteqsi aneggaru d yiwet i yesɛan weltma-s tesɛa lweswas aṭas, aṭas, ur tetteffeɣ ara, d acu ara s-tiniḍ? Lweswas, ad nuɣal Leqran, Rebbi yenna-d di Leqran Lkarim: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Lɛebd ad iɣer Leqran Lkarim, wa ad iɣer ssuna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, wa ad ittak dduɛa, wa ad issebɛed akk les idées noires yakk n lweswas, ncallah, ur s-yettaɣ ara awal, wa ad d-yawi Rebbi ccfa i yimuḍan merra. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. Awi liser d talwit, ula kečč a ccix, tanemmirt tameqqrant. Sɛid yid-wen ddurt d-iteddun, mi ara d weḥnin.